This is the second part. Esta es la segunda parte of some things I remember through Fabens, Texas. De algunas cosas que me acuerdo a través de Fabens, Texas. Again, una vez más, for this video, para este video, I thank McDonald's Free Wi-Fi. Agradezco lo del servicio de Wi-Fi gratis de McDonald's of Fabens, Texas, de Fabens, Texas. Also of Google Maps. También de los mapas de Google. In regards to the water company, we do have a water location of Fabens. Con respecto a la compañía de agua, pues sí tenemos una localidad en Fabens. Throughout the decades, a través de las décadas, there have been changes to it as well. And to the structure on the side, it was demolished. Sí ha habido cambios en la localidad, incluso la estructura que estaba a un lado, la tiraron. Auto parts. Some are still there, some are no more. Algunas tiendas de autopartes aún están, otras ya no más. Variety of restaurants and other businesses are no more. Now it's different ones. Variedad de localidades, de negocios y restaurantes estaban, algunos todavía, otros ya no más. Coming into Fabens from south, entrando hacia Fabens del sur, a canal. Two sets of canals still there. Dos sets de canales aún están. As we approach town, en lo que se acerca al pueblo, I remember there used to be a thrift shop here in the corner. Me acuerdo que había una tienda de fayuca aquí en la esquina. And of course, all the buildings in the front that are no longer there. Y también de las estructuras que había ahí enfrente y negocios, pero que ya no están. The tire shop. Una tienda de llantas, a phone store, una tienda de servicio de teléfonos. This is different now also. Esto también es diferente ya. Now there's some Buddies business. Ahora un negocio que se llama Buddies. Throughout the decades, a través de las décadas, variety of structures have been demolished in Fabens, Texas. Variedad de estructuras han sido o tiradas o demolidas en Fabens, Texas. There's been a variety in business. Ha habido variedad de negocios. And a lot of houses are no longer there anymore. Y muchas casas ya no están. And there's, of course, a whole bunch of new structures. Y también, pues, también hay mucha gran variedad de nuevas estructuras. And variety in business y gran variedad de negocios. I may be wrong this one, but the 7-Elevens, if I remember correctly, they had a different franchise name before. I can't remember right at this moment either if I'm right or wrong on that one. Desconozco si esté en lo correcto o si no recuerdo muy bien, pero se me hace que las franquicias de gasolineras antes de llamarse 7-Eleven tenían otro nombre aquí en Fabens, pero no me acuerdo. And of course the Ace, también la tienda Ace. Now it's called True Value or something like that. Ahora es True Value o algo así, or a different name o otro nombre. Because of injustices and hardships, there's sometimes that living in town, we hardly go out. Por injusticias y carencias, hay veces que incluso viviendo en el pueblo, pues casi no salimos. And throughout the years, a través de los años, there's been more business establishments in these areas. Ha habido más establecimientos de negocios en estas áreas. There's a business of auto. Hay un negocio de autos de diversos servicios a vehículos, of different services to vehicles now here. And part of Fabens history, y parte de la historia de Fabens, Do It Best, the wholesale lumber. La tienda Do It Best, que era wholesale lumber. See the structure of the little rooster? ¿Ven la estructura del pequeño gallito? Well, decades ago that wasn't there. Hace décadas eso no estaba. But that's part, I consider that part of like a Fabens monument, in good faith. Considero esto como parte de un monumento de Fabens en buena voluntad. Sometimes, I mean, even to take a picture with it, incluso hasta para tomarse una foto o algo así. AutoZone has been part of Fabens for quite some time, and when I say part of Fabens, I mean that it's been here for quite
some years. Ha habido un autopartes AutoZone ya por bastantes años aquí en Fabens. There's a laundromat. También ya hay una tienda una localidad de lavar ropa. There wasn't one before. Antes no había. Not in this area, en esta área, no. There used to be one over there by the OK Country store, but it's no longer there. Había una a un lado de la tienda OK Country, pero ya no está. Fabens First Baptist Church is, in my humble opinion, one of several structures that has been there since way back, possibly since way before I was born. Esta iglesia bautista de Fabens ha estado aquí ya muchos años, posiblemente desde décadas, desde antes que yo naciera. There are a variety of more religious entities in Fabens, Texas. Hay variedad de entidades religiosas en Fabens, Texas. Some of them go way, way back. Algunas ya tienen mucho tiempo. And there's others that have been established within the last 2 to 3 decades. Y ha habido más que han sido establecidas en las últimas 2 a 3 décadas. Another part of Fabens, otra parte de Fabens, Pub's Better Burger. Un lugar que se llama Pub's Better Burger. Buenas hamburguesas, good hamburgers. And, well, I consider it a historic part of Fabens. Lo considero una parte histórica de Fabens. I think good people and good food. Creo que buenas gentes y buenos alimentos. Years ago at the Plaza Lala, there used to be a variety of businesses also. Hace años en la Plaza Lala había variedad de negocios. Now, this is the year April 2021, the Rapid Cash has its own location more up ahead. Ya décadas después o años después, estamos ya en el año 2021. Por ejemplo, Rapid Cash ya no está aquí, está más adelante en su propia localidad. This is where now the Rapid Cash is. This is another location on Davis Street where we used to rent. Esta es otra casita por Davis donde nosotros rentábamos. We went through a lot as tenants. Pasamos por bastantes cosas, alquilando, rentando. Well, this is a better view of where the Fabens First National Bank used to be before. Esta es una mejor vista donde estaba el primer Banco Nacional de Fabens antes, which throughout the decades, el cual a través de las décadas have served purpose for a variety of businesses. Se dio servicio para variedad de comercios y negocios. The building was demolished. Now there's an auto parts store. Ya tiraron la estructura. Ahora hay una tienda de autopartes. Another tiny historic business was Julio's or something like that. I haven't paid attention to see if it's still there, but it's historic to Fabens. Otro negocio, aunque esté pequeño, pero histórico, Fabens es el negocio que antes era Julio's o algo así. No he puesto atención para ver si aún está, but if I'm correct, it should still be there. Pero si estoy en lo correcto, aún debe de estar ahí. This is another place on H. Este es otro lugar por H, where we used to live, donde vivíamos. We went through much harm and discrimination. Pasamos por mucho daño y discriminación. Much of it seemed of hate, discrimination, persecution. Mucho tal pareció ser de odio, de persecución y de mucho daño. Really sad injustices, muy tristes injusticias. Another historic part of Fabens, otra histórica parte de Fabens. Remember Silva's Car Wash? ¿Se acuerdan del lavado de autos de Silva's? The Beer Depot, el dispensario de bebidas. And more businesses y muchos más negocios. The jeans over here across the street. Los jeans que estaban acá al cruzar la calle. So many more localities through the decades. Tantas más localidades a través de las décadas. Anybody. Hey, this welding place has also been here for decades. Este lugar de waldear también ya tiene décadas aquí.
It is wonderful of all the progression. Es maravilloso de todo el progreso. But what is really sad, pero lo que es muy triste, is that because of injustices and crimes thrown against us, es que por injusticias y crímenes hay contra nosotros y nosotras. In our family, en nuestra familia, there's been death, ha habido muertes, pain, dolor, lesiones, injuries, attacks to our mental health, ataques a nuestra salud mental, attacks against our rights, ataques contra nuestros derechos, a lot of attacks against our birth records, muchos ataques contra nuestras verificaciones de nacimiento, too much injustice, mucha injusticia. And while a lot of other people go on progress up the hill, as the saying goes, y en lo que muchas gentes mejoran en progreso, como dicen los dichos, van para arriba, we've been forced either to be stuck or on pause, or humiliated to be and to feel less than human, and we've been denied progress, forced to dependency. Es maravilloso el progreso, de cuántas gentes y negocios han progresado y han mejorado, pero qué triste que contra mí y contra mi familia ha habido variedad de persecución, de daño, de crímenes, mucho dolor, mucha injusticia, varias muertes, muchos ataques contra nuestros derechos, contra nuestra salud mental, contra más de nuestra salud físico-corporal. En mucho, variedad de gentes van para arriba en progreso, y nosotras y nosotros tan afectados, nuestros derechos, nuestras verificaciones de nacimiento, tanta maldad, tanto racismo y odio contra nosotros y nosotras de varias maneras. Pues hemos estado en pausa en muchas cosas, se nos ha negado progreso, se nos ha negado varias maneras de salir adelante. Es como si con mucho odio se nos obligó a estar en sufrimiento y a depender hasta de servicios y ayudas públicas. Eso es algo que es un trauma para toda la vida. This is something that is trauma for life. But facts and details are and will always be important. Pero hechos y detalles son y en todo momento serán importantes.